plan er kid. Ak remember a way back er a ungiltak el mo er a Olbetibel, e I was a member of that team. Sei kid el Chief Six, e we were trying to put it together. There were a lot of issues in there pertaining to a development er a beluu me a economy me aike kid el rokui el telengtengil, including aike kid el ua zoning me a teletelel a blai me a okedmeklel. Ak mera el mei el kmo se aike el rokui el tekoi el ngar er a chelsel sei a kirel meteriterir me er a medemiu. Me kom mesang e kede kmal mo ungil tir el kmo se tia kid a rael el doiak ngii. Aike kid a soak el ocholt er kemiu el kmo se sei kid a mo dodai er a rokui el tekoi er kid. E kede mo oltaut aike kid. El diak el di le ngak, kid el bek el chad el mo oltaut er ngii. Mereng, so, sei kid a tekoi.